roti yang manis untuk sarapan, sarapan pagi hari yang selalu kau tunggu-tunggu, yang selalu kau tunggu-tunggu. Bolehkah aku meminta selai benang dan jarum untuk menjahit baju sayang yang telah robek di badan, yang telah robek di badan. Ayang beb, kamu datang dengan pengertian bahagia punya istri kamu beb. Sudah biasa kayak gitu. Hoba. La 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 la
Terima kasih. Wassalamualaikum.